Cara sederhana lakukan polinasi bunga-bunga vanili. Sekarang musim bunga raya ya. Bunga raya udah pada bermunculan. Polinasi per bunga itu hanya membutuhkan beberapa detik saja. Pastikan kita pegang dengan benar. Posisikan yang enak ya. Ini kita sipak kelopak luarnya, kita jepit dengan dua jari telunjuk ya. Rebahkan posisi kepala ini, nanti kita mau polinasi. Kita rebahkan bersandar di telunjuk. Kuku saya hitam-hitam, kena sip tadi. Oke. Kita bisa merobek kelopaknya ini bisa, mahkotanya ini kita robek bisa, enggak pun enggak apa-apa, cuma kita tekan aja ke bawah. Kita buka ini nih, ya, fokus lagi kameranya. Nah, ini ada penutup katup. Penutup katupnya kita sipak ke atas. Pelan. Kepalanya merunduk tuh. Udah. Langsung kita tekan aja. Jarumnya kita ambil. Kita tekan sedikit aja. Jangan terlalu kencang. Gitu. Itu kalau secara pelan, enggak cepat ya langsung aja. Jadi di kebun misal ada 1000 bunga ya, gimana caranya kita bisa melakukan polinasi dengan cepat. Per orang itu rata-rata sehari mampu polinasi dari pagi sampai sore itu di sekitar 2400 bunga. Iya, cukup jelas ya yang saya sampaikan. Tekan beberapa detik, robek, tekan beberapa detik. Menggunakan sepet itu biar simple, tidak ada dikasih apa-apa ini. Cuma biar mudah pegang, bawa kemana-mana mudah. Oke. Well done. Tanda dia polinasinya berhasil, ini batangnya merunduk dia. Bunga kadang ada yang rontok, kadang enggak. Tapi lebih bagusnya yang enggak rontok ya. Ini polinasi kemarin dia udah merunduk, tandanya dia berhasil. Tanda polinasi gagal dia, kelopak yang dipolinasi itu gugur dan dia batangnya masih tetap berdiri tegak. Kalau yang berhasil, dia batangnya calon buah ini dia merunduk. Merunduk. Itu untuk mengetahui polinasinya jadi atau enggak. Tapi kadang merunduk pun mahkotanya gugur ya. Itu enggak masalah juga. Cuma perkembangannya memang berbeda antara yang masih tetap utuh mahkotanya sama yang udah rontok. Kerontokan itu disebabkan karena beberapa faktor.
cuaca terutama. Terlalu panas bisa gugur, terlalu banyak hujan juga gugur juga. Yang aman seperti ini. Oke, salam polinasi tanpa batas.